Lisa Silvia Duchette, binare. Ya şunu yedim baba. Hani şunu yedim ya. Ya? Saydan kart. Milis. Tesad midir? Antalya. İlk raunda gari. Samuşa oldu. Ama Sakartveloşi ძალიან გაჭირდა ცხოვრება. Ანუ თბილისში და ისევ რაღაცა 1-2 კაპიკს იქ მაინც ვიშოვდი. Საქართველოში არაფერი არ არის. Ამ პანდემიის დროს საერთოდ გაჭირდა ცხოვრება. Პანდემიამ საერთოდ აგვანგრია და გაგვანადგურა და რა ვიცი, სხვა გზა არ გვაქვს დარჩენილი, რომ დავრჩეთ საქართველოში და რაღაცა ოჯახი ვაჩინოთ 1-2 კაპიკით მაინც. Miqavit mak damoukidobaze rom mam gakhariam chaguiritsos ras orasilari. Ma patini gvetsamara ra uknat. Ola chaiketa darcha zveni sabajo. Aralinar dadi. Chamokhvidodi da akhe mor chatane bari kho arabi nardadio da. Ragasa sastauli სიცივე და გეუფლებოდა რომ ჩამოხვიდოდი აქა. რაღაცა ისეთი ცუდი შეგრძნება იყო რომ აქ რო დუღდა ხალხი რომ მიდიოდა მოდიოდა სიამოვნებდა სავსე რო ჩამოხვიდოდი და არავინ არ იყო როგორი ცუდი შეგრძნება იყო რა. კი სახშიც კარგი იყო დავჯექი დავისვენე მაგრამ კი ოჯახში ფული შემოტანა ცუდი რაღაცა ცუდი იყო ცუდი რო ჩამოვიდოდით და მივალაგებდით ჩემს სამსახურში შევიდოდი ავიდოდი სახლში, всё, თავისუფალი. ერთი მანქანა არ იყო აქა. საერთოდ არ იყო, საერთოდ არ იყო მანქანები. ამ ხელებული სარფი. ამ ხელა სოფლიოს გზაა. ამ ხელა საბაჟოს დაკეტვა. მაგრამ არ შეიძლება ასეთი ჩაკეტვა. ხალხი უკვე დაღარიბდა. დაღარიბდა. ძალიან უცხო. სარფს უფრო გაუჭირდა, იმიტომ რომ სარფის ადამიანი არ წავა ქალაქში და ვერ იმუშავს. ეთერი სწორეს ვამბო. ვერ წავა და საერთოდ ხო ჩაკეტილი ხარ? ჩაკეტილი ხარ. ვერ წავა. ბოლო წერტილი. ავტობუსი არა, რაფერი არა. ჩაკეტი ზონაში მიყავთ. თქვი რა უნდა მოუკდეთ. შიურები და დაუჭეთ. ფორმალურად გააკეთეს ეს ყველაფერი. რა გაიხსნა? მისთვის გაიხსნა? თავრობისთვის. ვითო ფორმალურად გაიხსნა? ვინმე არის შემოუცვლელი? კაცო დაუწესა ტურისტ შემოუცვლელს 500 ლირა. 200 იქაო, 50 იქაო, 100 იქაო. რომელი ტურისტი გადმოვა? არა, გეკითხები. ძალიან შვენივი რა ცხოვრობდით, ძალიან კარგად ვეგუებოდით. კი. სულ არ მიხატება თურქეთი, მაგრამ დღეს ბაბა გახდა ჩვენი. შემოსავალი ქონდა. იქედან გვაქვს არსებო წყარო, აქეთ დაკეტილი, საწავიდეთ. და ვარაში შევედით. ამ კორონამ და გვამტოფა. საგემელი იქედან გადმოგქონდა. დამეჟამოსი იქიდან გადმოგქონდა ყველაფერი დღესაც შედარებით აქაც ხოლა უბედურება იქ კიდე რამხელა ეფია ყველაფერი ყველაფერი ზეთი თუ ვინდა აა ვიზივა რამხელა ბარი მაქვს კასი არა შემოსვლელი ვინმე არა რომ ერთი პივა ჩამოდგას და დალიოს იმდენი პივები აგე რამდენი პივები გადასახმელი გამოსაცვლელია არცეთი დისტრიბუცია არ მოსულა და არ უკითხია კალბატონ ამას რას უშობით ეს ხო ჩემი ხარჯია, ეს ხო ჩემი ზარალია. ხო ვალდებულია მოვიდეს წავი. მარტო ერთი არ გომოვიდა, გამომიცვალა, მადლობა. დანარჩენი აგერ მიყრია ყველაფერს. ეს ამდენი ფულია, ხო? ვინ გეკითხება რა? მამა
Şimdi bu mağazalar hep kapalı. Gürcü gelir, Sarp kapısı açılır, biz de ticaret yaparız. Yoksa bir şey yok. Ha, burada oturuyoruz akşama kadar. İş yok. Asya'da kom. Kutası mağazı, kutası olmazlardı mağazı da getiriyorlar. Şeri gam gitmeli, oraya atası gam gitmeli mağazı yaşamış, şoktu. Ekla, senden de zarar, çepten de zarar. Tamam mı? David. 600 tane mağazada aşağı yukarı kimisinde bir tane, kimisinde üç tane, kimisinde beş tane, altı tane Gürcistan'dan insanlar çalışıyordu. Bunlar sabahtan geliyordu. Burada zaten bizim %90 müşterimiz Gürcistan'dan geldiği için yani 2000-3000 insan gelip burada çalışıyordu. Şu anda mağazalar kapalı olduğu için onlar da çalışamıyor. Ve onlarla sürekli görüşüyoruz. Onlar da zor durumda. Burada bal ticareti vardı. Her şey iyiydi. Burada aşağı yukarı 600-700 tane esnaf var. Bunlar hepsi burada mağaza olan vardı. İşte her türlü sektörden insanlar ticaret yapıyordu. Bu virüs olayı çıktıktan sonra bu sefer aşağı yukarı 1,5 yıl gümrük kapalıydı. Bundan dolayı kimse gelmedi. Ve şu anda o 600 esnafın şu anda diyebilirim ki 5-10 tanesi burada. Gerisi kapatmış, kimisi tamamen devretmiş, kimisi dükkanı boşaltmış, bekliyor, kapının açılmasını bekliyor. Böyle bir süreç işledi. Bunun akabinde şu anda gümrük açıldı. Gümrük açıldı fakat gümrük test istiyor. Test de 80-90'ları yani aşağı yukarı 250 milyon civarına geliyor.
Bu da oradan gelecek vatandaşları olumsuz etkiliyor. Yani çünkü yani gelen vatandaşlar çok yüklü bir alışveriş yapsalar belki o kadar bir şey olmaz. Ama herkes kendi ihtiyacını almaya geliyordu buraya. O da ufak çaplı olduğu için 250-300 lira bu sefer çok büyük para. Bu sefer bir albenisi kalmadı buranın. İnsanlar gelmiyor bu tarafa. Şu anda yani iki ülke arasında artık nasıl bir çözüm olur, ne olur bilmiyoruz. Fakat bu test olayının kalkmasını istiyoruz biz. Ticaretin eski formuna dönmesi için, eski haline gelmesi için, ticaretin sürekliliğini devam etmesi için. Biz bunu istiyoruz. Gerek Gürcistan hükümetinden, gerek bizim hükümetten. Kemal Kaşas, Sarp sınır kapısı Covid'den dolayı kapandığından beri ciddi sıkıntı yaşıyor. Hem esnaf anlamında hem Gürcü personel anlamında. Çünkü biz Gürcülere daha çok yönelik satış yapan bir ilçeyiz burada. Gürcistan'ın yarattığı aslında sorunlar hem kendi vatandaşlarını çok zor durumda bıraktı, hem bizim bölgemizi çok zor durumda bıraktı. İlk önce iki aşısı olan insanları gelebilme olasılıkları olduğu kendi ülkesinde söylenmesine rağmen bunu hayata geçirmedi. Onun dışında iki aşısı olan vatandaşlarımızdan da test istiyor. Oysa uçuşlarda, uçak uçuşlarında bu testi istemiyor. Bunun gerçekten mantığını anlamış değilim. Yani uçakta Covid bulaşmıyor mu? Karayoluyla gelince mi bulaşıyor? Çok saçma buluyorum. Kendi ülke vatandaşlarının da çok zor durumda olduğunu biliyorum. Kendi personellerimle konuşuyorum. Kendi personelim çok zor durumda, parasız, ekmek parası alamayacak durumda olduklarını söylüyorlar. Biz gerçekten duruma çok üzülüyoruz. Bir an önce Gürcü hükümetin bu konuda duyarlı bir şekilde davranıp bir çözüm üretmesini bekliyorum. Çünkü bizim ülkemiz bu konuda son derece tavizkar, son derece güzel kararlar aldı ama Gürcü hükümeti söylediğiyle yaptığı arasında çok büyük çelişkiler var. Bizden çok onların vatandaşı zor durumda ama tabii ki bizi de çok çok büyük etkiledi. 1,5 seneden fazladır kapalı olan bir şehir ne derece etkili olacak onu da bilemiyoruz. Şu an biz de çok zor durumdayız. Ama bu süreç böyle devam ederse Gürcistan hükümeti gerekli esnekliği sağlamazsa, aşı olanlara burada giriş izni vermezse daha büyük sorunlar bekliyor sonrasında. Çünkü burası daha ne kadar bu şekilde açık kalacak? Buradaki esnafın da bir dayanma gücü var. 2 yıla yakın oldu. Bu seneyi de bekleyeceğiz ama senesi için, öbür sene için hiçbir garanti veremez hiçbir esnaf burada. Çünkü biz de ayakta durmaya çalışıyoruz. Kemal Paşa Gürcistan sınır kapısı için aslında çok önemli bir yer. Neden? Çünkü insanlar İstanbul'a gidip bir şey almak istedikleri zaman uçak parası var, otel parası var, yeme parası var, içme parası var. Ama Kemal Paşa'da bütün bu şeyler yok, masraflar yok. Geliyorlar, buradan alıyorlar, vergilerini ödüyorlar ve gidip işlerini görüyorlar. Yani her koşulda Gürcü vatandaşı gerçekten çok zor anlar yaşıyor. Biz yine sonuç itibariyle gidip kendi ülkemizde farklı yerlerde ürünlerimizi pazarlarız ama Gürcistan'ın böyle bir şansı yok. Bir an önce çözülüyor. Bir de şunu eklemek istiyorum. WhatsApp üzerinden satışlarımız oluyor zaman zaman. Biz ayakta durmaya çalışıyoruz fakat buradaki Gürcistan'daki insanlar dokunarak almayı seviyorlar ki doğrusu da bu. WhatsApp'tan ürünün kalitesini göremiyorlar, rengi doğru çıkmıyor, iletişim daha zor oluyor. Tamam internet satışları her zaman oluyor, bütün dünyada böyle ama şurada 15 dakikalık yolda sınır kapısını geçemeyip WhatsApp'tan ürün almak tabii ki çok da işler acısı bence Gürcistan açısından. Gürcistan bu giriş çıkışlarda bir kolaylık sağlamazsa Kemal Paşa'ya gelecek olan Gürcü vatandaşlar bu şanslarını tamamen kaybedecekler.
1000 kilometre, 1300 kilometre yol gidecekler İstanbul'a, alışverişleri yapacaklar, dönecekler. Kemal Paşa'nın nimetlerinden yararlanamayacaklar. Bizim ne yapacağımızı merak ediyorsunuz. Yani biz sonsuza kadar Gürcistan'ı bekleyecek durumda değiliz. Bu yazın sonunda da ne yapacağımız netleşir. Alacakları tutuma bağlı. Kalacak mıyız, artık buralardan gidecek miyiz? O zaman belli olur. Ama test şartı koyuyorlarsa aşı olanlara, hiç olmasa sembolik bir rakam. Onları de, beşleri de, yani insanlar zaten parası yok. 80'leri test parası ne yani? Bu gerçekten garip geliyor bana. Bu kadar yoksul bir ülkenin, yöneticilerin halkın durumunu bilmiyor olması bana garip geliyor. O yüzden bizim ne yapacağımız merak konusu. Ben kendi adıma söyleyeyim. Bu yazın sonunda eğer Gürcistan herhangi bir adım atmazsa Kemal Paşa'da doğru düzgün kimse kalmak istemeyecek yani. Durum bundan ibaret. Buradaki esnafın da bir dayanma gücü var. Yani belli bir yere kadar dayanabiliriz. 2 seneye yakın oluyor. Daha bu yaza kadar da dayanacağız. Ondan sonra biz de mallarımızı alıp gidip buraları terk edip başka yerlerde ürünlerimizi pazarlamak zorunda kalacağız. Ama biz de Gürcistan halkıyla, ben 12 yıldır burada yaşıyorum. Gürcistan halkını gerçekten seviyoruz. Çok güzel ilişkiler, çok güzel iletişimler yarattık birbirimizle. Burada ticaret yapmanın da verdiği bir keyif var tabii ki Gürcistan halkına. Ne biz bu keyiften mahrum olalım, ne de Gürcistan bu fırsattan mahrum olsun diyorum.